amarieta nkorokwa Senator Beatrice Kwamboka, korwa Nairobi, omong'ina omotang'ani gochorwa ekerogo kia obo MCA Mountain View, naende nkaba nominated senator, nkaba a whip in the senate, ntagete kogamba amang'ana ya Nairobi ya abagusii. Ebiongosi mbiro biarure gusii, chibroka babonyarangi bachire Nairobi koburukania abagusii. Egento ntagete ntagete ntebi babonyarangi, mwachete ase emeeting, mokanyora emeeting, mogakora keria mwakorete. Mogantiga iga abwo mogatama. Nanya korora abasacha bakorwania omong'ina. Tokomanya ko differentiate between Nyarangi na Kwamboka. Abasacha baria mwaruete Gusii next time welcome to Nairobi mbasonerete chidera. Ekiagera between me and you there is no difference, inwe nabang'ina buna inche. And for Chief Mosiria, aye nomwana ominto, kora egasi ekorengete iga abwo county. Don't be misled ne chibrokers echi chikare korwa Gusii chigocha gogosareria egasi. Politically, Mosiria chief officer aye ne junior esinde. Totagete okonye abagusii ase ore iga abwo ase ecounty. Egasi yago ne noyogotara ase chinyagitari, make sure amariogo naro, omogusii naro okwamete ne ebill iga abwo, manya buna okomokonya. Na mochari noo bare, baria basinyirwe goakana chibill chiabo, manya buna okobakonya barusie emebere iga abwo, toire emebere gochia gusii. Lakini amang'ana ya siasa, beka kando. Onye koigwete gosoa siasa, resign inchuo egetii, tororane ororo, manye kokoburukania omanye erieta ere mama koroga ng'ai rikorwa. Senator Onyonka korwa Gusii, Kisii County, kora egasi yago ere Gusii. Onye gwasinyirwe negasi Kisii County, gwatemire koburukani Simba Arati. This is clear evidence Simba egasi agokora nengiya, ninywe mobwate amang'ana na Simba. Lakini naende ngoteba iga, gaki enchara negento ekebe. Yaani rero I want to condemn the spirit of enchara korwa Gusii, Senator Onyonka ogocha oegwe chibesa na Senator Sa na Governor Sakaja oche koburukania abagusii Nairobi. Pepo ya njaa ishindwe katika jina la Yesu. Tiga gotoa obosoku buna omogusii. Tware stand buna omogusii. Senator Onyonka aye ne senior politically. It is a high time ototebi nkiombe ki ore. Nore ODM gose nore UDA? Bono iga twachakire membership recruitment. Amaswali nkokobori from the ODM party ekiagera your boss is Honourable Right Honourable Raila Amolo Odinga. Na launcheti amang'ana ya membership drive. Abanto mbarenge Kisii County kwabekire iga abwo as members, new members in, in ODM. Iga Nairobi ntobwate omorai, there is no vacuum of senate in Nairobi County. Ntobwate omorai okoroku Senator Edwin Sifuna. Ore very vocal, very brilliant, very sharp, very articulate in the Senate. Goika osike the SG of ODM party in Nairobi. Don't just come in Nairobi, there is an owner of Nairobi Senate who is Edwin Sifuna. Kwa hivyo, Nyarangi, Naftali Obwocha, Nomong'ina agete korwa iga aria Kajiado. Chief Officer Mosiria. Omong'ina oyio ore Kajiado, moimokie aye omorike iga abwo ase ofisi yago. Lakini siasa yokoburukania abang'ina tingwacha buna omong'ina ore Nairobi. Chidynamics chire Nairobi igaa politically mogochimanya. Chikona chire igaa Nairobi mogochimanya. Riria tware korigia ebirogo ebi bio oborai igaa Nairobi, Senator Onyonka, Baba Onyarangi, where were you? Shame on you. Igo mbobe sana gocha koburukania omogusii, bono iga buna enyomba y'omogusii. Totagete totware ebirogo ebinge. 2027 toganeti totware ebirogo 12 bi'obomca, bitato bi'obobunge, ekemo gia kwamboka gia county. Ekiagera 2027 nonde igaa Nairobi nkoboria ekerogo kia obocounty. At least tonyore ase omogusia agocha obwaterere ege egento naende okonyeka. Kwa hivyo siasa ya korwa Gusii gocha Nairobi igaa gotoburukani motigane kabisa. Kwa hivyo kwa hayo machache ngoteba mbuya mono abarai ba Nairobi, abagusii ba Nairobi twanchane naende torigererie buya bosiari ekiombe keria gekare gokonya omogusii Nairobi egekoroku ODM. Osiria ne brother yane, kera omonto nabwate egasi yaye agokora. Mosirie egasi yaye ere ase ecounty, echief officer, ecivil servant, abwenerete akonye abagusii ase obisi ime buna emeremo yaye ere. When it comes to political angle, Inche buna kwamboka mama koroga, the senior in political arena in Nairobi, ninche manyete ebisoero bia Nairobi. Ninche manyete buna twakorete egasi twakorete under ODM tokanyora ebirogo ebi bia ODM. Mbaroo barenge ekiombe eke kia UDA. Nkobori riswali, nkerogo ki ki baretete Nairobi? Abarai aba bachorire na ODM, gose nabagusii bakare gokonya? Chibasari nkonyora more gose mori konyora? Obokonyi nkonyora bare. Kwa hivyo tiga tobwatane na mosiria, mosiria, tigana na abagusii abwo bakare korwa gusii bagocha goko mislead. Mosiria ngosiria ore egasi yago, inche kwamboka timbwati kende ngosiria. Naende riria ogosari, na abagusii bagocha gokokora ki? So kora egasi yago, don't be misled, play your part, kwamboka play the part. Kegocha omo amang'ana ya politics 2026 ninche nkomoguide ng'ai aragende. Naende omanyete 2027 ekero geke Sakaja tari koirana. It is my duty buna omogusii oria ogosoa motebi gaki mosiri ominto noara. Gaki tagenda nka, mosinyerere iga mobeke buya iga abwo, agenderere na egasi yaye. So, totige chi differences ekiagera rituko ngoika rire, riria ndamokonye. Kwa hivyo aire ng'a ore akore egasi yaye buna ebwenerete. Ira ira ng'ora ngong'irane riswali. Eh, konyora ekerogo Nairobi, Nairobi tari Gusii. Nairobi mpaka oungane ne chikabira chinde. Obomaene pi, obomaene botebwe, Mugusii Mosiria tabwati agenda, so okomoringanisa na senator or any leader here, timaeti eki kera ekiemineti egekoera abarai bara, nigo bamaete bakoungana na omoruya, baungana na omogere, baungana na omogusii, bamanya ng'ai bagochia, banyora ekerogo. So between amang'ana ya okoorganize omogusii anyore ebirogo Nairobi aa, Senator na Musiria igenga buna obotuko na omogaso. Have, have I answered? I think I've answered. Penina Nyambega nkorwa Embakasi South. Intwe na abagusii tomenyete Nairobi. Na Nairobi neyaito. Na Nairobi noo tweirwe ebirogo, abanto baito banyorire ebirogo ase omochie o Nairobi. Egento nare gosaba, intwe buna ecommunity y'omogusii, botambe ntore amo, emiaka yonsi pi ntore amo, ntwana koba ng'a ntobe amo. Gekogera onye ndiri totabwati leadership y'omogusii, nchera teiyo torameki konyora ebirogo bitano, chi MCA bara elected, tonyore na nominated ekerogo ekemo in ODM. Bono baria mogocha saii, Ekere mwasariri gusii, mwatiringire, yaerire. Mwagwete Gusii, Omweshimiwa Nyarangi okatama korwa Gusii ogocha Nairobi. Nairobi manya ng'a ekero ogocha wewe ni jogoo ya nyumbani. Huwezi ukawika hapa Nairobi. Nairobi ntororore abanyene Nairobi, abwo tokobanga botambe Nairobi naki egokora ki? Ng'aki tokonyora ebirogo naende twanyora. Nairobi goika orosie obosani obuya ne chikabira chionsi. Noikemana gose noborimo? Egere momanye koegwa ebirogo. Lakini moche negesende eki korwa gusii mwatiringire gusii mwasariri mwatiokiri. Momanye gocha Nairobi naro gosari titokobaa ribaga. Omosubati oria okoruga Kajiado, we are warning you, bera Kajiado obange Kajiado, we are happy ekero okobanga Kajiado. Lakini Nairobi nebwate leadership, naende abanyene mbare ororo abanyene Nairobi bakobanga Nairobi. Igo igo twasaba iga, abanto baria mokominyoka mokong'aina omwesimigwa Sakaja, Sakaja noyoito Nairobi. Naende tomosigete. Lakini ekero mogocha gotoa amachaya, mokominyoka korwa gusii mokominyoka, intwe moroche ng'a ntomorochi? Ntorochi Sakaja? Sakaja agote noyo o Nairobi? Ng'ai rende mokorwa korwa amasaku? Senator ominto aye tosigete, senator togosigete onyonga, mwana ominto tokoete amasikani. Nki ekokoretera obosooku eng'encho ekabere eye? Nairobi ntoro, ekero ogocha Nairobi kong'onta, naende aye na omwana o ODM, kong'onta ndani ya ODM, togotebia amang'ana ini ndani ya ODM, ekero ogoteba ng'a gwatomirwe, naende ogotomwa na na UDA, ndi kwang'anyete aye omweshimiwa, naende motaete korwani kwamboka. Inche nare gosaba iga, Nairobi ntobwate leadership, Omwesimiwa Mosiria, kora egasi ase obisi yao, Nairobi totagete korora amariogo nare kera chinyagitari, naende totagete korora ng'a kera egento nkere chinyagitari, that's your work. Lakini onye kwaigure omoyo, omoyo ogosugumire gekogera siasa na endurume, oigwete ng'a ochiche ekewanja, igo nasabire iga, resign korwa obisi, inchuo omera babo mama koroga ababo Penina babo Nyandika, twake esiasa. Mbuya mono.